Hari saya bersama dengan saudara sepupu saya. Bang, kata saya, ya, abang jaga-jaga kesihatan ya. Ya, kenapa? Nanti kalau abang tak jaga kesihatan, abang mati, kata saya. Aku tak sedih kalau mati, kata dia. Kenapa? Karena kalau aku mati, aku jumpa mak. Lama saya terdiam. Betul juga. Aku kalau mati, aku jumpa mak. Sekarang kita hidup, kita bersama orang sayang, anak sayang, bini sayang, laki sayang. Tapi kalau kita mati, kita jumpa dengan orang tersayang. Mak tersayang, ayah tersayang. Jadi kematian bukan sesuatu yang menakutkan. Maka kalau ada orang sikit-sikit takut mati. Tapi jangan sebab ini nanti semua nak mati. Saya tak nak juga kita keluar daripada sini naik motosikal tak ada guna helmet. Dia tanya, kenapa? Aku nak mati. Hayya 'alas salat. حي على الصلاة. Buku zikir yang tulisannya besar, jangan yang kecil, poket tak nampak. Maka buku yang besar, Majmu' Syarif, buku doa-doa, Simtud Durar, Maulidur Rasul, Adhiyaul Lami, ada pula Burda, ada pula Barzanji, ada Ad-Daibai. Maka dia itu menyenangkan hati dia. Wirid pagi, wirid petang, wirid siang. Begitu dia baca, hatinya tenang. Baru dia baca satu muka surat, dia pun tertidur. Itu lebih baik daripada kita bagi handphone, dia tengok scroll, dia tengok cerita-cerita, melalaikan dia daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Saya belikan Quran untuk almarhumah mak saya. Quran tu bila dibuka sebesar meja. Mak, ini ada hadiah saya bagi dapat tadi, saya tengok di library tempat jual buku. Quran baru, besar, dengan rehalnya sekali. Bila dia tengok, oh senang saya dengan Quran ni. Malam Jumat baca surah Al-Kahfi, malam Jumat baca surah Yasin, saya pula baca Al-Waqi'ah. Bila saya buka, nampaklah huruf-hurufnya. Selama ni tak nampak. Kadang ba titiknya 3. Ini menyenangkan hati dia. Qurannya sampai sekarang ada. Masa tu saya berfikir belikan Quran ini hanya untuk supaya dia baca. Rupa-rupanya selepas dia meninggal 18 hari bulan Mac 2019, 6 tahun lampau, sekarang Quran itu tetap ada. Dan bila saya datang ke rumah arwah mak saya buka yang dia baca dulu. Di atas tika sembayang yang dia pakai dulu, di atas rehat. Kalau saya beli Quran ini nanti bila dia meninggal, tak pernah. Saya hanya berfikir Quran ini saya beli untuk dia baca. Rupa-rupanya Quran yang dia baca, yang dia buka bekas tapak tangannya, selepas dia meninggal boleh mengobati hati. Jadi kalau saya susah, saya rindu, saya sedang melelehkan air mata, baca Yasin, saya kirimkan. Ini perasaan yang tak dirasakan kalau orang tidak merasakannya. Lauk namanya. Lauk adalah rasa. Rasa tak boleh diceritakan dengan kata-kata, sebab kata-kata tak sama. Ustaz dari mana? Saya dari Kuala Lumpur. Selama di Kuala Lumpur, apa minum yang Ustaz paling tarik? Susah. Rasa tak boleh diceritakan dengan kata-kata. Maka rasakan sendiri. Jadi bagi yang sudah meninggal orang tua, ibu bapanya, belikan sajadah yang paling cantik, belikan rehal tempat Quran, belikan Quran. Itu menyenangkan hati dia. Dia baca, dia buka,
baca Yasin, baca Al-Kahfi, baca Al-Waqiah, baca Ar-Rahman. Nanti setahun, 2 tahun, 10 tahun selepas dia meninggal, Quran itu kita peluk, mengobati kerinduan. Saya sudah merasakannya. Orang tua tak sama dengan kita. Lama hidup banyak dirasa, jauh berjalan banyak ditengok. Lama jadi ustaz, banyak orang yang mengadukan hal Somad. Ya, pengalaman saya menjadi ustaz ni semua mengadu kepada ustaz. Anak dia sakit, mengadu ke ustaz. Isteri dia minta doa, mengadu ke ustaz. Emak dia mati, mengadu ke ustaz juga. Ustaz tempat mengadu. Maka saya dulu waktu saya tanya, nama saya ni selalu disebut orang, Qul huwallahu ahad, Allahus somad. Mak, Allahus somad. Kalau tuan membeli kelambu, jangan dalam kelambu makan lupis. Mati sudah lampu, tanda waktu sudah nak habis. Allahus somad. Ada nama aku, ada nama saya ni, Allahus somad. Apa artinya? As-somad, tempat bergantung. Jadi aku ni tempat bergantung lah, kecil lagi, belum tahu. Kata mak saya, iya, semua orang bergantung dengan kau nanti. Rupanya betul. Orang bertanya, setiap tazkirah tanya bergantung. Masya Allah. Kalau tuan membeli ragi, jangan dicampur dengan rendang. Kalau lampu dah hidup lagi, tanda waktu masih panjang. Begitulah. Allahu Akbar. Nah, jadi ketika kita dengan orang tua ini, banyak orang bertanya pada saya, mak saya Ustaz Abdul Somad, saya belikan baju kurung, saya belikan kain panjang. Dia pergi ke rumah jiran dengan baju dia yang koyak-koyak. Apa kata dia? Tengoklah, sampai hati anak menantu aku, sampai hati menantu saya baju, padahal baju ada di rumah Ustaz. Datang satu orang lagi, Ustaz Abdul Somad, di rumah kami dah masakkan, ada ikan, ada ayam goreng, ada asam pedas, ada gulai. Tiba-tiba dia pergi ke rumah jiran. Apa kata dia? Ada nasi, saya belum makan. Macam mana saya menghadapi orang tua ni Ustaz Abdul Somad? Kerana berat itulah maka balasannya surga. Kalau ringan, balasannya kipas angin. Kerana berat itulah maka balasannya. Tidak ada ayat dalam Al-Quran dari surah Al-Fatihah sampai An-Nas mengatakan jagalah anakmu. Tak ada. Kenapa? Kerana anak, tapi tak semua anak mahu menjaga ibu bapa. Itulah mengapa bunyi ayat Al-Quran, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Allah, selepas Allah, wa bil walidaini ihsana. Wa bil walidaini ihsana. Ihsan. Apa itu ihsan? Tuan balik dari umrah, air Zam-Zam, balik umrah. Lepas tu saya pula pergi umrah. Mudah-mudahan panjang umur, sehat badan, kita pergi umrah ke Baitullah. Balik dari umrah, saya bagi tuan sama-sama 300 ml. Sama. Ihsan yang sama. Namanya bukan ihsan, namanya jaza. Jaza maknanya sama. Dengan ibu, dengan ayah, bukan jaza, tapi ihsan. Apa kata Allah? Wabil walidaini ihsana. Engkau balas ihsan. Ihsan maknanya bukan sama, lebih. Puan balik Zam-Zam untuk saya. Saya bila balik dari Makkah, saya nak ihsan. Kalau balas sama, jaza. Tapi kalau ihsan, saya bawakan satu apa ya?
Terbalik ni. Ini namanya ihsan. Botol tak dibalas, ditumpahkan, dituangkan. Ini namanya ihsan. Masya Allah. Apalagi kalau teh manis, lebih ihsan. Jangan bagi teh manis pada ustaz. Sebab bila dia tak bagi tazkirah, leher dia panas. Leher yang panas dibagi air gula, rusak. Itu maka banyak ustaz. Maka kalau sayang dengan ustaz, bagi air putih. Ini namanya ihsan. Jadi nanti kalau datang ke rumah, ada ihsan. Ihsan maknanya sehebat apapun anak, takkan mungkin ihsan. Kita benakan rumah yang besar, belikan kereta, engkau gendong, engkau dukung, engkau bawa dia dari Kuala Lumpur pergi ke Makkah, tawaf, sa'i dan umrah, pergi ke Padang Arafah, terus ke Musdalifah, melontar jumrah ula wusta aqabah, pergi ke Makkah, tawaf ifadah, sa'i, ta'allul, tawaf wada. Tak dapat membalas sekali dia menjerit mengeluarkan kita ke alam dunia. Pernah mampu membalas. Karena ihsan maknanya kita tak boleh membalas. 1 kilogram balas 1 kilogram jaza. 1 bejana, tapi 1 kilogram balas 100 kilogram ihsan. Sampai mati kita tak akan pernah berbuat ihsan kepada ibu, kepada ayah. Mendapatkan bakti buat baik saya, ummuka, ibu. Summaman, siapa lagi? Ummuka, ibu. Summaman, siapa lagi? Ummuka, ibu. Kenapa ibu dapat 3? Ustaz Abdul Somad 1. Saya nak bagi tahu ke anak saya, ustaz, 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 tak ada dalil. Saya lelaki hanya dapat 1, tapi perempuan walaupun dia bukan ustaz, kenapa perempuan dapat 3? Dia mengandung, dia melahirkan, dia menyusukan. Siapa lelaki yang ingin dapat 3, cubalah. Macam mana kami nak cuba yang 3 ni ustaz? Balik dari tazkirah ni, beli kelapa, ikat di perut 9 bulan 10 hari. Kalau tahan. Telan bulat-bulat, keluarkan bulat-bulat. Macam mana nak menyusukan? Ambil baby, budak kecil, letakkan. Mahu tak dia? Ustaz, saya dah cuba, dia tak mahu. Betapa kita ini sebenarnya tak ada apa-apanya. Begitulah Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan kita pasti akan melalui masa itu. Maka tajuk ini sebenarnya paling penting didengarkan oleh anak-anak kita. Alhamdulillah, pandang ke kanan ada budak-budak, ke hadapan pun ada budak-budak, ke kiri pun ada budak-budak. Yang di atas membawa budak-budak. Mudah-mudahan anak-anak kita semua anak yang berbakti kepada orang tua. Belum lagi kita bercakap, dia bawakan minyak kayu putih mengkusuk kaki kita. Yang mana sakit mak? Yang mana sakit ya? Belum lagi kita bercakap, dia dah pegang kening kita. Belum lagi mulut kita, dia sudah datang membawakan makanan. Begitulah anak saya ustaz. Saya belum bercakap lagi dia dah datang. Tapi bila tarikh 1, 2, 3, Allah Subhanahu wa ta'ala tahu bahawa anak ni lupa. Ada orang lagi yang lebih sayang pada kita. Kalau mak saya sayang kepada saya, biasa. Sebab saya anaknya. Dia kandung saya 9 bulan 10 hari. Dia lahirkan saya meregang nyawa. Dia 2 tahun, biasa. Tapi ada perempuan yang lebih hebat lagi. Dia bukan ibu saya,
Dia tak pernah mengandung saya, dia tak pernah membesarkan saya. Meregang nyawa, selepas itu dia besarkan dengan tetes peluh keringat dan air mata, selepas itu dia sekolahkan, selepas besar dia serahkan ke kita. Itulah mertua kita. Aba'ukum salasatun, ayah kamu ada 3. Kita ni semua ni ayah kita ada 3. Ayah kandung. Yang kedua, allazi zawwajaka ibnatahu, yang menikahkan anak gadisnya dengan engkau, ayah mertua. Yang ketiga, allazi 'allamaka, yang mengajarkan engkau ilmu wujud, qidam, baqa, mukhalafatu lil hawadisi, qiyamuhu bi nafsihi, wahdaniyah, kalam, mengajarkan fiqh, taharah, wudu, rukun, syarat, wajib, sunat, tayammum. Itu wa huwa afdaluhum, di antara yang 3, ayah kandung, ayah mentua, dan ayah guru yang mengajarkan engkau. Ketiga-tiganya mengeluarkan engkau dari gelap kepada terang. Ayah kandung terang, ayah mentua dari alam sendiri, tak ada beristri anak, menjadi alam keluarga sakinah mawaddah warahmah. Alam guru dari alam jahil, tak tahu ilmu, dikeluarkannya menjadi alam yang berilmu pengetahuan. Ketiga-tiga ni mesti kita balas. Kalau kita dah balas, belum balas, insya Allah dah dibagi tahu tak juga membalas, inna lillah. Sallallahu ala Muhammad alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Meninggal ayahnya Abdullah ketika dia berumur 2 bulan dalam kandungan. Baca syair Imam Ja'far Al-Barzanji. Walamma tamma min hamlihi syahrani ala ashhuril aqwalil aqwalil marwiyah, tufiya bil madinatil munawwarati abuhu Abdullah. 2 bulan. Selepas dia lahir 6 tahun, 4 tahun, 6 tahun meninggal Aminah. Apa hikmahnya? Nabi tak sempat menderita. Allah menjaga dia sehingga dia tak sempat menderhaka. Sehebat-hebatnya kita, kita pernah menderhaka kepada ayah ibu kita. Masa dia kecil, emaknya pula meninggal, bersyukur kepada Allah, engkau tak sempat berbuat dosa besar karena menderhaka kepada orang tua. Yang masih ada, hidup dengan ibu bapa saya, Ustaz Abdul Somad, saya dah buat baik tapi tak baik. Saya bagi baju, kata dia tak ada baju. Saya bagi kain, kata dia tak ada kain. Saya masakkan masakan, kata dia tak sedap. Kunci menjaga ibu bapa kalau kebetulan serumah, kuncinya 3. Yang pertama, diam. Yang kedua, diam. Yang ketiga, tak ada kunci lain. Bagi kain, bagi baju, bagi makan, bagi kereta, bagi rumah. Selepas itu dia diam. Kalau dia bercakap begitu, begini, saya dah pakai. Saya bagi tazkirah subuh, lepas subuh mengajar di universiti sampai zuhur, lepas zuhur mengajar hingga asar,
lepas asar mengajar tazkirah petang kepada puan-puan, lepas petang masuk tazkirah maghrib, dari maghrib sampai ke isya, lepas isya jamaah bertanya, ustaz menjawab, pukul 10 balik ke rumah. Dia pun bercakap begitu, begini, begitu. Dah, kata dia, baru saya pergi. Rupa-rupanya setelah dia meninggal, itulah yang kita rindu. Kalaulah masa boleh ditambah, kalaulah dia boleh hidup lagi, jangankan dia bercakap 1 jam, 2 hari pun dia bercakaplah asal dia hidup lagi. Tapi apa yang boleh kita minta pada Allah, sebab dia tak ada lagi. Kalau dia sudah tidak ada, apa yang boleh kita buat? Bukan berarti diri, nah, kita masih boleh banyak buat lagi kalau dia sudah tidak ada. Apa yang kita boleh buat kalau dia sudah tidak ada? Kita boleh paling tua Hanafi, nomor 2 Maliki, nomor 3 Syafi'i, nomor 4 Hambali. Tak ada ikhtilaf, yaitu doa. Sampai hari ini saya masih tetap bikin doa sependek-pendek, Allahumma firlaha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Sependek-pendek Allahumma firlaha wa'afiha wa'fu anha. Kalau boleh baca yang panjang, Allahumma firlaha warhamha wa'afiha wa'fu anha wa akrim nuzulaha wa wasi' madkhalaha wa ghsilha bil ma'i wa thalji wal barad wa naqiha minal khataaya kama yunqqa thawbul abyad dariha wa alal khairan min ahliha wa qiha min fitnatil qabri wa azabin nar. Allahumma la tahrimna ajraha wa la taftina wa alaha wa filana wa laha. Allahumma ja'al qabraha rawdatan min riyadil jinan, la taj'al qabraha hufratan min hufrin niran. Saya tak hafaz dan tak boleh cakap Arab, bahasa Melayu. Ya Allah, lapangkan kuburnya, balas kebaikannya, ampunkan dosanya, bagikan dia surgamu, sucikan dia, jadikan kuburnya jadi taman-taman surga. Saya sampai hari ini berdoa masih guna bahasa Melayu. Berdoa itu yang bahasa Arab. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, salawat. Lepas itu guna bahasa Melayu. Apa yang dimintakan kepada Allah Subhanahu wa taala. Banyak kita ni menghafaz doa. Dihafaz. Kita bukan menghafaz doa, kita berdoa. Banyak orang menghafaz doa. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiatan fil jasad wa fil mubarakatan fil rizq. Kita bukan menghafaz doa, kita berdoa. Doa yang tak boleh doa bahasa Melayu dalam sembahyang. Itu yang tak boleh, batal solat. Macam mana kalau kita sujud last terakhir tu nak berdoa? Dalam hati, an zahri qalbin, jangan dicakap bahasa Arab. Tapi kalau dia boleh bahasa Arab, dia lafazkan. Imam Syafi'i punya murid Imam Hambali. Imam Hambali itu murid Imam Syafi'i. Ketika Imam Syafi'i meninggal, Imam Hambali mendoakan, walidayya wali Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i, ampunkan saya, ampunkan ibu saya, ampunkan ayah saya, ampunkan guru saya Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. 10 tahun boleh kita doakan. Doa tak ada ikhtilaf. Sampai tadi kami dari Melaka, balik dari Melaka, nampak kubur di tepi jalan. Kubur. Saya kalau dah nampak kubur, assalamualaikum ya ahla diyar minal mu'minin wa inna insyaallah bikum lahiqun yarhamullahu mustaqdimina wal mustaakhirin nas'alullah lakumul afiyah. Atas bukit kubur. Assalamualaikum. Dan dekat rupanya kubur Cina. Itulah sebab selain kubur. Kita tak ada hubungan nasab.
Saya tak ada hubungan nasab dengan dia. Kenapa kita ucapkan salam? Kerana sama-sama asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Kita bukan mengucapkan salam pada pokok kayu, kita bukan mengucapkan salam kepada batu, kita mengucapkan arwah orang yang meninggal. Kata Nabi kepada Sayyidatuna Aisyah, kalau engkau lalu di kubur jangan diam, ucapkan salam. Di Baqi, ini rumah Nabi. Di samping rumah Nabi ini ada Babul Baqi. Babul Baqi kerana pintu ni ke arah Baqi. Bila kita habis sembahyang subuh, ziarah ke makam Nabi, keluar dari Babul Baqi, yang lelaki teruslah masuk ke Baqi, perempuan tak boleh. Ucapkanlah salam di situ. Assalamualaikum minal mu'minin wa inna insyaallah bikum lahiqun yarhamullahu mustaqdimina wal mustakhirin nas'allahu lana wa lakumul afiyah. Ustaz, panjang betul. Ada yang pendek tak? Ada. Assalamualaikum ya ahlal kubur. Saya tak hafaz, baca je doa, tak usah kuat-kuat, gerakkan aja mulut. Doa tak ada ikhtilaf sampai. Itulah kenapa salam itu ada 3. Salam yang pertama wajib dijawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Dua tak boleh dijawab. Itulah salam imam kita sembahyang zuhur tadi. Assalamualaikum warahmatullahi. Jangan dijawab. Waalaikumsalam Pak Imam. Salam yang ketiga, dia menjawab, tapi kita tak ingin mendengar jawabnya. Itulah salam ke kubur. Assalamualaikum ya ahlal kubur. Dia menjawab, tapi kita tak dengar. Kalau saya dengar, mati saya. Waalaikumsalam ya Abdus Somad. Mereka menjawab kerana mereka belum di akhirat. Mereka tidak di dunia kerana mereka sudah meninggalkan dunia. Mereka tidak di akhirat karena dunia belum kiamat. Ini dunia, ini akhirat. Antara dunia dengan akhirat ada namanya barzakh. Bainahuma barzakhul la yabghiyan. Antara air laut dengan air sungai ada barzakh yang memisahkan. Itulah kenapa air sungai di Kuala Lumpur ni tak masin. Kenapa? Karena ada barzakh antara alam dunia dengan alam akhirat, ada barzakh. Maka alam itu disebut dengan alam barzakh. Mak saya sekarang, ayah saya di alam barzakh, dan mereka menonton saya sekarang. Anakku Abdus Somad pagi tadi di Melaka, malam ini siang di Kuala Lumpur, malam nanti di Putrajaya. Betapa senangnya hati orang tua kita menengok apa yang kita lakukan. Dan mereka juga hidup, mereka tak pernah mati. Di alam hidup, dari alam arwah masuk ke alam rahim, hidup. Dari alam rahim ke alam dunia, hidup. Dari alam dunia ke alam barzakh, hidup. Dari alam barzakh ke alam akhirat, hidup. Kita nanti, tapi mati itu maknanya roh keluar dari jasad. Itu bukan dia mati, ini roh keluar dari jasad. Kita menyebutnya mati, dia hidup. Kalau dia mati, takkan kita doakan Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Maknanya dia hidup. Selepas itu nanti barulah kita berkekalan. Dulu saya berpikir kalau mati meninggal dunia ini sedih, meninggalkan anak, meninggalkan istri, meninggalkan jamaah, meninggalkan kawan, meninggalkan follower, viewer dan subscriber. Tiba suatu hari saya bersama dengan saudara sepupu saya. Bang, kata saya, ya, abang jaga-jaga kesihatan ya. Ya, kenapa? Nanti kalau abang tak jaga kesihatan, abang mati, kata saya. Aku tak sedih kalau mati, kata. Kenapa? Karena kalau aku mati, aku jumpa mak. Lama saya terdiam. Betul juga. Aku kalau mati, aku jumpa mak.
Sekarang kita hidup, kita bersama orang sayang, anak sayang, bini sayang, laki sayang. Tapi kalau kita mati, kita jumpa dengan orang tersayang. Emak tersayang, ayah tersayang. Jadi kematian bukan sesuatu yang menakutkan. Maka kalau ada orang sikit-sikit takut mati. Tapi jangan sebab ini nanti semua nak mati. Saya tak nak juga kita keluar daripada sini naik motosikal tak ada guna helmet. Saya tanya, kenapa? Aku nak mati. Tak boleh. Bismillahi tawakkaltu 'ala Allah, la haula wala quwata illa billah. Memang ada azab kubur, memang ada mungkar nakir, memang ada soalan, tapi kubur juga menjadi taman surga. Itulah doa kita. Allahumma ja'al qabrahu raudatan min riyadil jinan. Kuburnya menjadi taman-taman surga. Apakah kalau kita mati kita tak boleh beribadah? Siapa yang sudah mati maka dia tidak beribadah lagi. Kata siapa? Ini hadisnya. Iza mata ibnu Adam, kalau anak Adam mati, inqata'a amaluhu, amalnya putus. Oh, jadi kalau dah mati amal putus. Kalau dah mati kita tak beribadah. Nabi Isra Mi'raj. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Sampai di Masjidil Aqsa Nabi sembahyang. Nabi Musa jadi makmum, Nabi Ibrahim jadi makmum, Nabi Adam jadi makmum, Nabi Idris jadi makmum, Nabi jadi makmum. Itulah yang dibaca Syekh Khalil Al-Husari sebelum azan. Assalatu wassalamu alaika ya man nilta wal anamu niyam. Kau mendapatkan kemuliaan. Di antara kemuliaan apa? Wa antal imam. Nabi-nabi menjadi makmum dan engkau menjadi imam. Nabi Adam sudah meninggal, Nabi Ibrahim sudah meninggal, Nabi Musa sudah meninggal, dan mereka sembahyang bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa maknanya? Orang mati beribadah. Tapi katanya orang meninggal itu putus. Apanya yang putus? Ini banyak orang sekarang putus. Kalau sudah meninggal putus. Apa yang putus? Pokoknya putus. Iya, yang putus apa? Jangan tanya-tanya. Banyak tanya, Benyamin setannya. Yang putus itu maknanya amal taklifi, itu putus. Amal taklifi itu maknanya fardu. Tak wajib sembahyang fardu, putus. Tak wajib puasa fardu, putus. Tak wajib sedekah fardu, zakat, putus. Itu yang putus. Tapi bahwa dia beribadah, bahwa orang mati masih mendoakan orang hidup, maka sesungguhnya tengok kitab Al-Mawsu'ah Al-Yusufiyah fi Adillatis Sufiyah, ulama besar dari Damaskus, Suriah. Orang meninggal tetap beribadah, tapi ibadahnya tak fardu. Maka kalau ada suami puan yang tak nak lagi ibadah fardu, maknanya dah putus. Muslimin muslimat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kita sebenarnya tidak menengok mereka, tapi mereka menengok kita, memandang kita, apa perbuatan kita. Betapa senangnya mereka ketika menengok perbuatan kita yang baik-baik. Puan-tuan yang ibu bapanya sudah meninggal dunia, mereka sedang menengok kita di hari berkah masjid, tempat bersama orang baik. Mudah-mudahan kita istiqomah insyaallah. Kita ni lebih lama di dalam tanah atau di atas tanah? Lebih lama di atas tanah. Tidak. Di atas tanah berapa lama? Imam Syafi'i lahir di Gaza. Mudah-mudahan Allah menolong saudara kita di Gaza. Imam Syafi'i itu orang Gaza. Meninggal lahir tahun 150.
meninggal 204 204. Dia di atas tanah hanya 54 tahun. Imam Syafi'i hanya 54 tahun. Meninggal 204. Sekarang 1447 tahun. Maknanya apa? Imam Syafi'i di dalam tanah sudah 1200 tahun. Imam Syafi'i. Jadi sebenarnya kita ini lebih lama di dalam tanah. Di atas tanah ini kejap saja. Siapa yang boleh hidup lama di atas dunia? Tak lama. Maka kita pun juga kejap, lalu balik. Ustaz ke Kuala Lumpur ni berapa lama? Datang Jumat, malam Sabtu, malam Ahad, malam Isnin. 6 bulan sekali datang ke Kuala Lumpur, 3 malam balik ke Riau. Ini bukan tempat engkau Abdul Somad. Engkau datang ke Jab 3 malam, selepas itu engkau balik. Begitu juga kita. Ini bukan tempat kita. Tempat kita nanti, apa kata Allah? Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, wahai jiwa yang tenang, irji'i, balik, ini bukan tempat engkau, balik. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Datang orang ke rumah kita, dia buka muka kita, tersenyum. Kata Ustaz Abdul Somad, mati itu sakit, macam pedang 100 kali kena tebas, macam pancing ditarik dari kulit yang basah, macam kambing dikuliti hidup-hidup. Tapi kenapa dia tersenyum? Katanya mati itu sakit. Melahirkan anak itu sakit atau tak sakit? Lelaki jangan jawab, sebab dia tak pernah. Melahirkan anak sakit. Maaf. Tapi begitu bidan membawa baby, selepas itu dia peluk, perempuan tersenyum. Katanya sakit, kenapa senyum? Karena sayang pada anak mengalahkan sakitnya melahirkan. Tersenyum. Begitu jugalah agaknya kita mati itu. Mati itu sakit, tapi kenapa dia tersenyum? Sebab ridha Allah mengalahkan sakit. Karena malaikat sebelum mencabut nyawa, dia bukakan sayapnya, dan di sayap itu nampak tempat kita di surga, dekat dengan Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika kita sedang tersenyum, disitulah nyawa kita dicabut. Orang beriman itu mati, nyawanya keluar dari badan macam embun menetes dari daun di waktu pagi. Daun sirih, turun embun, berkumpul di tengah daun, menetes di ujung sirih. Begitulah lembutnya ruh itu keluar, ditampung oleh malaikat di atas kain kafan cahaya. Selepas itu dia bawa naik ke langit. Malaikat penjaga pintu langit bertanya, siapa yang engkau bawa wahai malaikat? Inilah orang yang selama ini kami tunggu. Amalnya pagi, petang, siang, malam, subuh, zuhur, doa, tahajud, witir, zakat, sedekah, infak, wakaf. Amalnya selalu kami tengok naik. Tapi orangnya baru inilah naik. Dia disambut, dia dimuliakan. Kam min masyhurin fil ardi walam yakun ma'rufan fis sama. Berapa banyak orang yang viral, masyhur di dunia, tapi malaikat tak mengenal dia. Tapi berapa banyak orang yang di dunia, dia tak dipandang orang, dia biasa saja, tapi malaikat sudah lama menantikan kedatangan dia. Rupa-rupanya amal dia pagi, petang, siang, dan malam. Malaikat pagi membawa amal dia, malaikat malam membawa amal dia. Saat ruhnya datang, semua malaikat menyambut dia. Hendaknya kita begitu jugalah saat menghadap Allah nanti, insyaAllah. Makanya di antara doa kita, doa 10. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi
wa taubatan qablal maut wa rahmatan 'indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maut wan najata minan nar wal afwa 'indal hisab. 10 ni kalau boleh dihafal. Mana tahu balik umrah ada kenduri disuruh orang berdoa. Jadi disuruh kita boleh doa. Kalau kita tak biasakan disuruh berdoa, kita sakit perut. Jadi kalau dia suruh baca, tapi kalau kita tak biasa memang agak-agak apa jam sikit. Kita baca cepat. Jadi kalau ada orang baca doa cepat itu sebenarnya dia takut lupa. Maut. Maut gitu. Ini kalau pelan takut lupa. Jadilah daripada jangan sampai orang suruh kita malam ni alhamdulillah tok guru tak datang, ada pula jamaah kita balik daripada umrah, kita nak ambil berkah, sila baca doa, Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azabannar. Kenapa kau baca doa itu balik dari umrah? Sebab ini doa yang paling makbul. Bila kita baca, makanan pun datang, kata dia. Doa jangan sampai lupa. Macam mana kalau kita kirimkan Al-Fatihah? Elok. Tapi kata mazhab Syafi'i, baca Quran tu orang mati tak elok. Kata siapa? Buka kitab Riyadhus Shalihin min kalami Sayyidil Mursalin. Nama penulisnya Imam Nawawi. Kata Imam An-Nawawi, meriwayatkannya dari Imam Syafi'i. Wa qala Syafi'i, Imam Syafi'i berkata, wa in khatimul Qur'ana, kalau dikhatamkannya Al-Quran 30 juzuk, wa in khatimul Qur'ana, khatam Quran boleh baca sendiri atau 30 juzuk bagi 30 orang. Anak 1 juzuk, menantu 1 juzuk, cucu 1 juzuk, kawan 1 juzuk, jamaah 1 juzuk, 30 juzuk 1 jam. Selepas itu kita khatam. Wa in khatimul Qur'ana kullahu kana hasanan, kalau dikhatamkan 30 juzuk hasan, elok. Apa beza anak kandung dengan anak orang? Kalau anak kandung dia baca sampai, tapi kalau orang lain dia baca nama. Ya Allah, sampaikanlah pahala bacaan ini kepada almarhum fulan bin fulan, almarhumah fulana binti fulan. Itu beza. Sampai. Tak sanggup baca Quran 30 juzuk, hatinya Al-Quran. Inna likulli syai'in qalban, segala sesuatu punya hati. Wa qalbul Quran Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Baca Yasin pelan, makharajul huruf betul. Ini kerana sudah hafaz selalu tiap malam baca Yasin, banyak yang tak jelas lagi. Fayakun, turja'un. Sebab ini huruf-hurufnya itu mendatangkan pahala. La aqulu alif lam mim harf. Alif lam mim tidak dihitung 1 huruf. Alif 1 huruf, lam 1 huruf, mim 1 huruf, wa likul harfin asyru amsalihah. Setiap huruf dibalas ya 20 huruf. Wal Qur'anil Hakim, banyak huruf. Pahalanya itulah yang sampai kepada orang yang meninggal. Pahalanya untuk orang meninggal dunia. Baca Yasin tak sempat, Al-Fatihah, Qul huwallah 3 kali, Al-Falaq sekali, pangkal Al-Baqarah sekali, ayat kursi sekali, ujung Al-Baqarah lillahi mafis sekali. Tak sempat juga Al-Fatihah untuk almarhumah emak, almarhum ayah. Al-Fatihah. Al-Fatihah pun tak sempat, pergi ke tepi laut. Untuk apa Ustaz? Masuk engkau ke laut. Tak ada gunanya kita tak boleh membalas. Siapa yang sayang pada ibunya, pada ayahnya, insya Allah hidupnya berkah. Saya selalu ditanya orang, apa amalan Ustaz? Saya tak ada amal. Amal saya cuma satu. Saya minta ke almarhumah mak saya supaya selalu mendoakan saya.
Apa yang dia bagi saya minta dia bagi, saya bagi. Itulah satu-satunya amal. Saya sangka dulu selepas dia meninggal saya sudah hilang, tak ada harapan. Rupa-rupanya doanya sampai hari ini. Termasuklah saya boleh bagi tazkirah di Kuala Lumpur, di Sabah, di Sarawak, di Brunei Darussalam. Saya yakin itu adalah doa-doa daripada almarhum ayah dan almarhumah mak saya. Mudah-mudahan kita semua menjadi orang yang dosa-dosanya diampunkan Allah, segala kebaikannya dibalas Allah. Anak-anak kita semuanya qurrata a'yun, sejuk dipandang mata dan menenangkan hati dan jiwa kita, insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Tadi saya bagi tazkirah pukul 3, sekarang sudah pukul 4. Memang di mana-mana saya bagi tazkirah 60 minit. Sebenarnya kalau ditengok air 30 minit kecil aja. Tapi kena 2 jadi 60 minit. Selama menyampaikan tazkirah ini banyak cakap saya kasar, berkecil hati orang tua-tua, sakit, tersinggung. Mudah-mudahan Allah mengampunkan saya dan mengampunkan kita semua. Terima kasih segala perhatian. Mohon maaf segala kesilapan dan kekhilafan. Kita tak pernah berpisah kerana kita selalu bersama dalam doa. Doakan supaya Ustaz Somad mati husnul khatimah. Hayya 'ala salat. Hayya 'ala salat.